Khay tô pê khong vạc vạc cánh cửa đôi bên. Khay tô đăng mỉ khá, khay tô nọc mỉ hương, con năm xê lệ mà thắng tặng thổ công chính thổ công ốc nọc tặng khám hương ốc ngoái cung tiên khám sáng. Lúc có nhất vâng nhị đạo, con năm nhất đạo là năm vâng. Sứt văn kẻ nau văn nây mạc bác mự kẻ nau mự nây đây. Văn phúc sinh lông làng, văn hiệu an lông tỏn, văn thiên đức thiên khai đại xá, văn thiên khai hoàng đạo. Tấn xếu niên hốc ngột, văn so ất, văn tái đây, bươn tai lị, văn phúc sinh đây lai, văn hạp khay la hạp hó. Lục béo khó, chu đang lục lan chu hó, văn con cắm khẩu phước pây, văn cắm khẩu than pây sinh. Pây tó cốc pháp, tó pó say, pây tó cốc pháp ké pó say luông pây, cắm khẩu phước pây tó mo cắm khẩu than pây tó pháp. Pây tó pháp tăng mường, pây tó cương tăng bản. Chứng bòi óc bác mò có phết chứng vạ pi nây khuốp khẩu khen niên khẩu hạng tu lươn bố minh pẹc ra chẹc bố pính an lục lan bố hào hỉ. Lộc mân hắt lăng cùng bố lị chí lăng cùng bố thông tàu đăng cò lo đăng mốc tàu hí đơ sinh tàu sầu đăng mốc. Văn nây chứng pây ngòi sư đuổi phó hắc phạc sét đuổi phó keo khay sư ngòi đuổi mạc phạc sét ngòi văn đây à. Chứng pây xa khẩu lai mường pây xa lương lai bản xa thắp đầy pấn ton dọn đầy pấn pang mi lệ thúc tha mi pang thúc y. Lệ thúc tha pang chung y đa đảy lệ song hàng đa đảy pang song bưởng ma cốc số trái sao cốc ban la trái hẳn. Tiên lệ du cốc ban tiên pang du cốc số. Thố công ơi, lệ này mở khiên cửa đô sao pang này mở khiên công đô hẳn. Lệ cầu lộc cầu tài pang cầu an cầu ma trơ lệ này cắt mưa lộ tàu va cắt mưa tàng đào vắng cắt mưa lộ cao sang tàng cao số. Cắt thăng cầu đao đi cắt pây tỉ tha văn pây đón vía du thăng tỉ tiểu niên đón khăn du thăng mương tiểu tử. Lệ này là pây tăm cầu tâu sổ tiếp cầu cải bà sinh tăm cầu kim cầu ngân bà đế tăm cầu tâu sổ lai seng óc lục béo khó chu đang. Tiếp cầu tâu sổ cắp lục lan la chu hò lệ này pia mưa cắt nhá vua nhà vàng lươn ngọa pét pái lươn luông pét có cơ lệ này cắt pây lộ cao sang cắt pây tàng cao số cắt pây lộ trên ngang cắt pây tàng trên ép. Lệ này pia công thảo bà sinh pang này pang công trình bà đế con năm pao lệ kính thăng pao pang kính lọt. Con năm nhang pao sổ pao tên pao khăn pao mình lục béo tong cọ hò ví giang. Tai pét nang đang pét na mẹ thẩu sầu lươn pét sứt phá pi liên tuổi liên khuốp văn con ma kính khẩu cắp sai kính ngài cắp ton giặc tới cửa hò chu đang. Tao vi lục đốc tớ tan lục lan tớ đắm chu văn sơn tai dị đang đang dị lục hốc 13 pi liên tuổi liên khuốp. Tao vi lục đốc cơ đắc thị văn tài nhất đang đang nhất sổ 64 pi liên tuổi liên khuốp nhập tới cửa hò chu đang. Ma kính khẩu cắp sai kính ngài cắp ton chu hò. Tao mưa lan đốc tớ tan lan va tớ nằm lục đốc tên cường lục cường tinh thoản chu văn hoàn tài nhị đang đang nhị sổ 36 pi liên tuổi liên khuốp. Du số nhà 291 đường Trần Đăng Ninh, khối 3 phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn. Thố công ơi, nơ khăm đêm khẩu, chảu nơ đêm óc, đêm khẩu ngòi sót, đêm óc ngòi lòi. Cai cuôn lục bióc hỏ chu dang cai cuôn chu nhà là chu họ thổ công ơi, văn này cũng mi lệ khửn thơng bi pang khửn tảo. Mi pất cái pay thay kheng linh là pay pang thổ công ơi, từ này páo lục páo lan páo nam páo nữ páo tô lươn minh pẹc ra chẹc bình an lục lan hao hỉ. Páo hơ lục mân hăt lăng to lì chi lăng to đảy pay sảy má đảy pay quay má ngải qua thùng dầu ba qua thả dìu kheng. Khửn linh đảy leng khửn keng ti đảy mẹng cầu lộc đắc lộc cầu tài đắc tài cầu bình an đắc cơ bình an. Páo hơ lục mân pay lọ cai bô dầu pay tang tàu tang xe bô dọn pay lọ quảng bô phóng phi lọ li bô phóng quỷ quỷ hăn quỷ năm ni phi hăn phi dị phiên. Từ này mi cú óc hăn dị đảy khai mi sen sai óc chang cai cùng đảy dự ông bà hử lai ông quai hử lai hử lao. Páo hơ lục mân từ đếch chí ké từ già tới trẻ mọi căn đảy thác sao thác nạn mãi mãi au ăn hải pay quay thổ công quan ăn đảy mà hử. Sót au khen sửa lông da sứt phả au pha mư mà lông hâm hâm lục hâm hử na da lan da hử thi. Từ này lục mân bô chấp đơ khẩy bô khẩy đơ đang bô chấp khua pót bô lọt khua chơ khẩy bô lông đang chang bô lông hứt. Mọi căn đảy thác sao thác nạn mãi mãi ơi. Mi cú óc hăn dị đảy khai lục mân mi sen sai óc chang cai cùng đảy dự ông bà hử lai ông quai hử lai hử lao cầu lộc đắc lộc cầu tài cùng đắc tài tài cát tài lì khí quý bình an. Tài ất đảy phú quý a, tài dị đảy bình an, tài sam đảy khang thái, tài sư đảy vạn đại siên niên. Thổ công ơi, lục mân văn con pác nhăng bang lựn nhăng tăm, pác nhăng tăm lựn nhăng tăm, văn chắc ton tơ pay con bô chắc ton tơ pay lăng. Lục mân vam bà cũng chắc lai, vam quai chắc noi, chắc cũng bô đảy lai, quai cũng bô quai đảy thuôn. Ngắm son hất pọ, ngắm cỏ hất lươn, mi lăng phít sa thăng tạng, thổ công sa thăng ông thổ tỉ. Thổ công ơi, mi lăng cũng bô chí, mi lăng cũng bô quay, văn này lục mân mi pất cái pay thay kheng linh pay pang. Pất cái pay thay mân nhăng mà, kheng linh pay pang mân nhăng đảy ăn minh tay sen kem kheng linh bô diu căn ơi. Văn này con nam mi lệ pay thay mi pất cái pay pang pay đon vi mà chăn tháo khoăn mà thuôn thổ công huôn nhị cha vi lục bióc tơ tan lan va tơ đăm. Khe lục bióc mân mà tu thể kết duyên đường giản kết toi bản tơ ti ưa bản nưa ti hặc cắp toi thành công cặp duyên thành chức. Con nam vạn vi óc tu lăng đuổi mà cốc số vạn vi óc tu nả đuổi quan vạn au pho chai 30 khoăn mà chinh vạn au mẹ nhing khe sứt minh mà đo. Vạn vi bô khoăn mư mà đai, vạn khoăn bô mai mư mà piu, cốc số chùa vạn khoăn mà đo cho khoăn la mà thuôn. An thưa khoăn mà chinh, khe sứt minh mà đo. Năm nộp pay cổ, pác căn nộp pay cổ kim ngân vàng bạc, nộp pay sửa liên ba, nộp pay qua liên tân ninh. Vàng bạc pay tê thần hình nhân pay la thế hàn, nộp pay cú tam seng, nộp pay pang tam lìa, nộp pay hùa mù kê song cang hùa cang tai lưng. Nộp pay phăn pay cô, nộp pay pò kê seng. Nộp au háp au hàm, nộp au hàm au háp pay. Thổ công ơi khang mư mà lông tăng, đặng mư mà lông au. Au mưa cất khẩu kho, au mưa giò khẩu tét, văn đét ti đảy kinh, văn phăn ti đảy dùng. Au mưa kinh lai văn phăn lai mưa cất khẩu kho giò khẩu tét ơi, thổ công ơi từ này. Bố hư quỷ xăm xa bố hư ma là xăm chiêm ma tua luông khẩu ma bứt kẻo tua thấy eo ba. Ba mả căn pay hả phủ ꞌminh. Khuôn lê sê pang pay đón ꞌvế mả chăn pay đón khuôn la mả chuôn ꞌnị. ꞌVế ơi, khửn lăng mả theo quan, khuôn ơi, khửn lăng lăn lăng loan theo chu ơi. Vạn au 30 khuôn mả chính ơi, vạn au 40 ꞌminh mả đon. ꞌVế ơi, khửn lăng mả cho nghiêm ơ, khuôn ơi, khửn lăng lăn lăng loan cho chắc ơi. Khửn lăng mả theo quan, khửn lăng lăn lăng loan theo thầy. Qua đây a, thúc mả thúc bình văn lê sê pang pay đón nó khắp nằm kê đắm môn đắm con đắm lăng ngõ chu đăng. Văn con cốc lâu cũng đi ó, văn con sao lo cũng đi tăng. Cốc ꞌmí ó ꞌmưa pay a, cho ꞌmí pay ꞌmưa póng ꞌmí a, đăm ơi, đảy ꞌnghín tiếng tính cũng bố đan ơi, đảy ꞌnghín tiếng đan cũng bố đón ơi. Đăm ơi, khửn lăng mả theo quan ơ, khửn lăng lăn lăng loan theo chu ơi. Mả cốc chu ꞌmí tăng, mả cốc đan la ꞌmí lê. Mả cốc sổ hương đăm, mả cốc đan la hương cuông. Mả cốc sổ hương đăm, mả cốc đan la hương cuông. Cô chư cốc phát có chu đang mả con ơi, các đăm kê la mả keo. Các đăm mòn cũng mả lẹo đón nó tóc mù và mù bốc. Hôm qua nữa, cả cái đợt hôm trước này.